29 октябрьда комсомол тӧстелгеннең пеер 100 чыл толча. Асхыс аймаандағы устағ-пастыхтарның туразы пу танығлығ киректі пос оңдайлы таныхтабысты. Аның тоғынҷылары ВЛКСМ-наңар пілістерін пос ойыны тіп, сағыс пыласчаң марығда кӧзіттілер. Аны апарған кибірлі Алексей Иптышев. Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейнің тоғынҷызы пу ойынны пастағызын 2012 чылда ӱгретчілер аразында иртір кӧрген. Анаң аймахтағы школаларның ӱгренҷілері араласханнар. Соонаң культура учреждениелерінің кізілері хозылғаннар. Арға мӧрей уғаа хынығ иртчеткенін, ідӧк тузалығ полчатханын таныхтап, аны чылда нинҷе-нинҷе хати иртір сыхханнар. Тимненчебіс, литератураны хығырчабыс. Ну, что хотите, что андағ лёгкий андағ вопростар полбаан, что, ну, хынығ, что кем пу викторинада араласча, аны пірее сағыстар всё равно халча. Пу хынығ ойында тӧрт ӧме араласхан, ікізі комсомолецтер адынап сыххан, оларның пірсі Калининдегілер. Хабарҷылар алынҷа кізілер тимнеп салғаннар. Ідӧк устағ-пастыхтар туразының чииттері араласхан. Марығ пасталғаннаң пілдістіг пол парған, иң сидік чуххан чииттерге, оларның хайзы октябрёнок ла поларға маңнанған, ВЛКСМ-наңар ойын пілчелер. Че комсомолецтер ӧмелері пілістерінең чапсатханнар. Лозунгтарны, чыылығларны, чиит гвардеецтерні, оларның махачы киректерін, сыйыхтар аттарын пірдее ундутпааннар. Чылларны даа ортада пиргеннер. Пір ӧмее сурығ пирілзе, пасхазы холларын кӧдірерге ле маңнанминчатхан. Иң ӧткін тудынғаннар улуғарах частығлар. Комсомол халых пірігізіне хаҷан даа кірген, аның чуртазынаң пик палғалыс парған кізілер. Мин полғам, и октябрёнок полғам, и пионер полғам, и комсомол полғам. Красноярск тоғынғанда даже партияға чоохтааннар, но семьям ниме чаратпаан. Ол туста, кічіг туста, олған туста анда араласхабыс прай. И кізінің хайди тигі пазох ол чиит тусха айланчатханда, мин сағынчам, кізі позы даа чиит полчатханға тӧӧй. Марығ пасталғаннаң сығара иң кӱстіг кӧрінгеннер комсомолецтернің ікі ӧмезі. Оларох ойынның прай ӱс чардығында сурығлар пылазы пілістерін кӧзіткеннер. Суласта ирткен пос ойыны. Ортын нандырығ пиргеніне, чиит тузын ундутпаанына хайди ӧрінгеннер марығ араласчылары. Чиңіс ле нимес, кӧңнілерін піди толдырғаны пу ойында ӧӧні полған.